Azul. Win d-ḥkuɣ taqsiṭ akini ur ttɛeṭṭileɣ ara deg-s, yeɛni qqimet-d ad s-id-teslem, tesɛa lmeɛna cwiya, tesseḍsay, ur diɣen ur ẓriɣ ma yid-i kan i ḍerrunt neɣ ula d kenwi ḍerrunt-d yid-i. Ussan iɛeddan ruḥeɣ-d ɣer umkan akini, deg umkan akini, iruḥ-d un jeune homme akkenni ɣur-i, tura ad awen-id-ḥkuɣ. Ad awen-id-ḥkuɣ d acu i yi-d-yenna, d acu i s-rriɣ, umbeɛd kkseɣ-d lfayda deg-s. Ifi lfayda-nni wwiɣ-as i yiwen. Yiwen iḥekku-yi-d, iḥewwes di Fransa, di Lpari, inna rrif n Barbès, umbeɛd Barbès ṣubben-d ar yiwen umkan akkenni, yenna-d nufa-d dinna rebɛa les voyous. Yenna-d akken nugad, nugad mačči d kra. Yenna-d axaṭer dinna ttɛassan win ara d-iɛeddin, ad t-ɛerrin. Yeɛni di Fransa, anda zeɛma tzeyyer cwiya ddeɛwa tella fell-asen. Donc, ɣef les voyous n Fransa. Ɣef les voyous diɣen wid ileḥḥun, ama SDF, ama ayen, c'est dangereux. Deg yiḍ, c'est dangereux. Alors, nekk mi d-iḥka akken, nniɣ-as nekkni, a xuya, lḥemdullah, nniɣ-as nekkini abrid iɛeddan, qqimeɣ, ruḥeɣ ɣer yiwen umkan, qqimeɣ dinna, nniɣ-as, iruḥ-d un jeune homme akkenni yesker, yesker akken qqaren akken, am yessaweḍ, mazal as-yeqqar i weɣyul ssek, akken neqqar zik. Iruḥ-d, iwala-yi-d, ttwaliɣ TikTok, ur d-yerri iman-is belli d TikTok i ttnezziheɣ. Donc, yenwa-yi mehmumeɣ, kecmen-iyi iɣeblan, ayen, tɣaḍeɣ. Donc, imi tɣaḍeɣ, yebɣa, yeḥnan-d wul-is ɣur-i, netta yesker, yesɛa lmacakil kter-iw, c'est sûr. Donc, lmuhim, iruḥ-d ɣur-i, yenna-d, axir a Dda Muḥ, neɣ amek ay d-yenna tura. Nniɣ-as axir. Yenna-d ça va, nniɣ-as ça va, ça va, lḥemdullah. Yenna-d, ma tebɣiḍ ad k-fkeɣ aman, tebɣiḍ ad k-d-awiɣ ad teččeḍ, nniɣ-as xaṭer, ḥkem waldik, nniɣ-as la, ça va très bien, yenna-d. Mais ḥusseɣ-t yesker déjà, ça me dérange cwiya, hein, ssikra-nni ugadeɣ. Dɣa yenna-d, ula d ṣṣeḥ, yenna-d ma tebɣiḍ tura ad k-id-awiɣ aman yella dakini, ma tebɣiḍ ad k-id-awiɣ dihina lmakla, ur ttagad ara, aql-i da. Nniɣ-as ṣaḥit, ṣaḥit, nniɣ-as merci, nniɣ-as merci, nniɣ-as. Yettinsisti, dɣa nniɣ-as, ay leɛnaya-k, leɛnaya-k dayen, eǧǧ-iyi kan tranquille, nniɣ-as Allah isahel. Akken s-nniɣ Allah isahel, yezɛef cwiya. Yenna-d ayen ay d-tiniḍ Allah isahel. Nniɣ-as a weddi, nniɣ-ak Allah isahel, lmeɛna-s ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak, nekkini aql-i ça va très bien, ur ḥwaǧeɣ walu. Ay, nekk ilaq ad d-tiniḍ Allah isahel, yebda irekkem, c'est normal, d asekran. Mais lɛibra i d-wwiɣ deg winnat-nni, lehdur-nni, d akken nniɣ-as, ha twalaḍ nekkni xas d avoyou, xas yesker-nneɣ, ad d-iruḥ, yesɛa lxir deg wul-is nekkni. Nniɣ-as nekkni ɣur-neɣ, mačči am dihin i Fransa, ad d-temlileḍ d ivoyous neɣ isekraniyen, zemren ad k-wten, zemren ad k-agrisen, zemren, ẓriɣ, yernu yezmer lḥal nnaɣen dakini, ttɛicen kan dihin. Donc nniɣ-as voilà, nekkni les voyous-nneɣ au moins d lɛali-ten, sɛan lxir deg wulawen-nsen, ticki awal i yiwen mehmum, ben, ad d-yeḥnin wul-nsen ɣur-s, zemren ad t-ɛiwnen, ad uɣalen très bien, xas yesker, meɛna ad ihedder awal lɛali. Nniɣ-as, c'est ça la différence gar tmurt-ik akked tmura n berra. Nniɣ-as, voilà, d tagi d taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Teḍra-yi-d ussan-akini, d akini akk-ya i d-yella wayakini. Nniɣ-as, wellah ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Voilà. Lemtel n wass-akini, wwiɣ-t-id, truḥem, tzemrem ad truḥem ad twalim. Qqaren di lemtel, aɣ-ig Rebbi d ilemmasen, wa ɣ-issewseɛ ifassen, neɣ aɣ-iserreḥ i ifassen. D ayennat, ddeɛa lɛali, d lɛali ad tesdeɛwem ula d kenwi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.